Assami arsarluni inersimasut nunatsinni pissartanngorniutivinneranit Inussivimmiit aallakaatitinnissatsinnut piareeqqippugut. Unamminermi oqaluttuuvugut uanga Arnerisoq aamma Finn Nielsen. Unammisut malinnaavigisagut Aqissiaq aamma K33 arnat, Aqissiamaniitsumik K33 Qaqortuminngaanniit muminnermi unammisut naligiipput. Uanilu unamminermi ajugaasut sapaatiuppat tre-nngorniunnissamut annguttussaassapput ila. Suu, tassa qujanartumillu aamma una unammineq naligiiffiugaatsaap maannamut tassa tamarmik aqqanileqaqqapput. Naak K33 allaqqammat siuaqqangaatsiaraluarpoq kisianni team timeouterernagu kingorna Aqissiap iluarsiamik arsarnertik angummateqqillutillu. Ja. Pissanganarpoq immikkoortup aappaa qanoq ingerlajumaarnersoq. Tassa uku unammisut naammasseriarpata ullumikkut tullinnguuttussaassapput angutini N-48 Nagdlunguaq aamma GSS. Taakkua unammereernikuupput ulloq siulleq. Taakkua pereerpata GSS arnani aamma Nagdlunguaq. Kingulliujumaarput unnugu arfineq-pingasunut Nuuk aamma Norsaq HC. Pipi Kielsen uani isertitseriaraluarpoq. Sammau killingani appakaalluni målilli napasuat. Eqqoramiuk anillunilu arsaq isinngilaq. 11-11 suli minutsit marlunngorput. Ala. Appakaatingajakkaluarpoq. Naattoq. Pernille Rosing. Aqissiarmiut tamakkeqqipput. Ai, isuan qangali tunniussassartik. Qeqqaninngaanniit toqqaannarsimasuunik immaqa. Taamaappoq. Målkast, målmandimik. Muminnermi tamarmik eqqartuisimassapput ukua arsaq immaqa katattarneri sukkavallaarnaveersaarluni ingerlagaanni annikillinissaa taanna. Arlaleriarlutik immikkoortut siullermik katannikuugamikku. Illoqarpallaarpoq Johanne Kølby. Tassa K33-miut una atorluarsinnaagaluaramikku massakkut immikkut Naja Nuka paarineqarami. Taamaattumik arsaq immaqa ingerlaartipallussinnaasuugunik stregertut iluaqusiullugu imminut periarfississinnaakuttooraluarpoq. Inissaqarneruleqqagaluarput. Ja. Ja. Immaqa suli misilinneqannginnamikku taanna sungiusarsimannginnamikku. Taakku sinaanut. Arnajaa. Immaqa oqarsinnaavugut iliminut ajoqutaaginnarpoq. Ja. Forsvar marluk. Tassa silataanut anillakkuni. Yes, Martannguaq. K33 nummer 7. Martannguaq Lennart Rasmussen. K33 aqqaneq-marloraartillugu isertitsivoq. K33 aqqaneq-marloraartillugu isertitsivoq. Nummer 7, Martannguaq Rasmussen. Tilluuttartukorsuugami nukittorpaseqaaq. Ja. Ui! Pipi Kielsen. Taasimammat. Dommeri nalilerpaa minutsit marlunnik anisitaassasoq. 4. Pipi Kielsen. Minutsinik marlunnik anisitaassasoq. Torluarsinnaassanerpaat Aqissiakkut. Ja. Ai, apporpoq. Iluatsingajavikkaluarpaa. Ja. Randi Larsen Hallmann. Måleriarsinnaarpasikkaluarpoq tassani. Ila, ja. Toqqaannarsimasuuguniuk isertissimasinnaassagaluarpaa. Naja Nuka K33-miut immikkut paaritit silataani immaqa unilluaannartuugunik ilani inissaqartinnerussagaluarpaa. Taamaappoq. Ila. Massakkut ajoqutaaginnaleqqagami. Forsvar. Ja, suu, assersuisaqattaarluni ilaminik. K33 ikinnerupput suli. Oj! Inissilluavittugu. Ja. Inissilluavittugu aamma målmand. Sorleruna. Angerussuannginnera atorluarlugu. K-33 13-erartillugu. Hjørnersi takunngitsoorpara. 13, Najanguaq Lyberth. Stregimiittua silataani isertitserata. Ja. Ai, attorpalukkaluarpaa soorlu. Ja. Suli ataatsimik amerlanerunertik atorluanngitsoorpaat. Aqissiarmiut arsaq chanceninnissami tungaanut. Tassa nerusimasinnaagaluarpaat. Ila. Suu. Qissivillu arsaq ingerlaarterujoorpaa aamma ikinnerugami piffissaq atorluaannassagamik. Ja. K-33-mi. Naammanngitsoorpaat. Tassa arsaq piffissaq taasu ingerlatinnissaanut. Aamma tassa ikinnerunermi. Ui! Isabella Olsen. Aqissiaq aqqaneq-marloraartillugu aappassaanik isertitsivoq. K-33 aqqaneq-marloraartillugu isertitsisuuvoq. Taanna oqaatiginerlu ikinnerunermi tassa piffissaq atorluarnissaa. Pingaaruteqartarami. 3 metereqattaalaarluniluunniit. Ja, sapinngisamik arsaq tigumminissaa tamakkernissap tungaanut. Ui, Johanne Kjoldby. Ja, tuu. Immaqa anaanaminik ilikkagaa. Naa. Tamakku K-33-miut. Siuaqqiltik 14-12. Tassa K-33-miut rutineereq. Taava ila misilittaartunertaarpasipput massakkut taanna. Johanne. Nå, Bibi målertoq imaluunniit Johanne. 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 Aqissiaq periarfissarsiorput. Ui. Artuippaat Isabella immaqaana. Maligassali aamma taanna. Pingajussaani isertitsilluni Aqissiaq 13-erartippaa. Ja, fordelertippaa uani overtrætsertissinnaaluarpaa imaluunniit 3 meter. Ja. Ila. Utoqqatserpunga Aqissiaq. Tassa titarni tummaqqusaanngitsoq tuffigereerpasippaa. Tuffigeqqaalaariarlugu arsaq miloriuppasikkaluaramiuk. Ja. Ai. Tunniuteriaraluarpaa iluatsinngitsumik. K-33-miut Aqissiarmiullu arsaq tigusussanngorpaat. Aqissiaq 13-eraaqqapput. K-33 siuaqqasut 14-eraaqqallutik. Nammineq suli aliiffioqaaq. Ui. Taarsuaq. Assaa sukkaq. Ai. Ja. Arsaq kataartuutigeqqikkamiuk. Kisianni katapallukkaluarpaa. Ja. Ui. Naa, aamma Aqissiarmiut aamma ingerlaannaq siumut tunniuteriaraluarpaa iluatsinngitsumik. Aana takusinnaavarput massakkut K-33-miut paarineqarmat Naja Nuka Bjerre Christiansen nammineq baaniminnut inissippaat inissaqarluarnerussammata. Ja. Sinneri. Oj. Pakasaavilluni Martinnguaq Rasmussen. Aappassaanik isertitsilluni K-33 15-erartippaa. Ilimagineqarpasinngivilluni. Assersuisut allamut isigilereeramik aamma målmandi arsaq tunniutereersuut inissereerluni. Minut 39 ingerlareerput, tassa minut suli 21 amigaataapput, K-33 målinnarluni siuaqqavoq 15-eraaqqalluni. Aqissiaq 13-eraaqqasoq. Ai. Aamma Aqissiarmiut nalaaginnavillugu isertitseriaramik. Ui! Ala. Ala. Sukkanik atorluaraluarpaa tassani. Naja Nuka Bjerre Christiansenip. Ja. inissillualaavillugu. Qassiuna nummer 7. Arnannguaq Rosing. Sisamassaani isertitsivoq. Uani inissillualaavikkamiuk. 14-15. K-33-mi aamma aakanna Pilunnguaq nummer 3, Benjaminsen isersimavoq. Johani qasuersaartinneqalaarpoq. Ala. Suu, arsaq taamatut iserteriakka qaqutigoorujussuaq isertarami. Ja. Nammineq arpaliuteqqaarlugu iserteriakka. Aamma angrebsfejl, eller? Ja, aportaami. Aqissiarmiut. 15-14. K-33-mut. Periarfissaqarput målinik ingerlasoq marlunngortinnissaanut. Ai, nummer 8. Sara Motzfeldt Hansen. K-33 16-eraartippoq. Uani takusinnaavarput Pilunnguup. Qaangiunnarani tassa inissaqalerpoq. Aqissiaq periarfissarsiorput. Soorlu K-33 assersuinermini anillallattaaleqqasoq ilaa. Apullattaaleqqarpasippaa silataani arsaq. Kreutzmann. Toqittaarluni. Sukkalaartukasiugami arnaq. Taavalu aamma isertitseriallaqqittarluni taakanngaanniit. Arnap suli tassa. Nuka Bjerre Christiansen, men så takkerpaa Mikko Paarlu. Ala. Nå. Naligiilernissaminut periarfissaqartoq takanna Aqissiarmiut. Isabella Olsen, ai, målmand toraannavikkamiuk. Eqquinnarvikkamiuk. Umiussumi kontraluarput. Ja. K-33. Periarfissarsioqqipput. Måli kingassutaasoq marlunngorteqqinnissaanut. Ala. Oj! Målmandimut uminarunartorujussuarnik niuisa akornatigut arsaq tammisilaannguarlugu isertippaa. 17-15. Målit kingassutaasoq marlunngorput. Marlunngoqqipput. Minutsit 16 sekundit 20 suli amigaataapput. Nuannertussaassapput. Ja. Immikkoortuappaani tassa taanna iluatseqartarpaa K-33 assersuinermini siuarfigisarlugit assertaqartarami. Ai, målmandipajuaq. Kissatsittoorpaat. Ilaa. Suna Jakobsen. Suna Jakobsen, K-33 målmanditta aana. Nuannivimmik arsaq akoriataavippaa. Ingassutaasoq pingasunngorsinnaavaat K-33 iluatsitsisinnaagunik. Ui. Tassa K-33 una isersimasoq nummer 3 Pillu. Ukiorparujussuarni håndbolderneqannginnami malunnalaarpoq. Inuttaat aamma oqarneratut. Qarasaq Eqqarsaataat kusanartaraluaqaat kisianni timi allarujussuugami. Ja. Ilisarnarpoq taamatut oqarnera. Aqissiaq qanilliallannissaminut periarfissaqarpoq una isertissinnaasuugunikku. Ala. Ulapittuuleqqagamik. Ja. Ingerlaannaavillutik måleriaqattaarput massakkut arsaq ingerlappiarnagu immaqa kinguarnertik. Ulapittooq. Timeout ila. Takoorparput. Iluaqutigisaraat immaqa Vivert Ostermann Egedep Aqissiaq sungiusaasuata. Tunniuteqqilaarsinnaavaat. Ila. Tassa ataasiaannarnikuugami suli marlunnik periarfissaqarpoq. Uani immikkoortup aappaani team timeouternissaminut Aqissiarmi. Kununga soorlu oqaatigereerippat aallartimmatali pingaaruteqarpoq unammineq. Kununga tamarmik trinngorniunnissamut. Oj. Isertitseriallualaavikkaluarpoq tassami. Aamma kingullerpaanngorusunnanngitsorujussuussaaq. Ja. Aamma fløjimut tunniussimasuuniuk. Periarfissaq annertusimassagaluarpoq. Oj. Touch. Straffe, ja. Feltip iluani assersuigami. Johanne Kjølby. Pipi aappassaanila anisitaaq. Ja. Ataasiaqqissaguni. Nummer 4, Pipi Kielsen. Aappa. Sinnera. Anisimasariaqassooq. Uia. Aamma. Ja. Aamma straffeqqippaa. Ja. Chance nutaaq. Ja, aamma. Aamma anisitaaq sorleruna. Ja. Nunguliu. Tigoreeraa appakaatereersaamma. Akkamikku. Ingerlatiinnarsimasassartik. Ja. Ila akisunaalaaleqaat. Tamatumuuna isertillugu Aqissiami. Nummer 8, Camille Rosing. Aqissiaq 16-eraartillugu isertitsisuuvoq. 17-16, Aqissiaq 16-eraarpoq. Touch! K-33-miut ikinnerutigalutik. Ja, sisamaannaaruttorlutik 17-eraarput, Arnajaraq Møller. Aappassaanik isertitani isertillugu 18-eraartitsivoq, ja, Aqissiaq 16-eraarpoq. Mikalluallannassaqaaq. Ila uuminarunaq. Ai, uffa. Ai. Kukkuuna. Amerlanerutigalutik periarfissat anguni utaqqissagaluarpaat. Ja. Ulapipput. Ja, uffa ikinnerullutik eqqissivillutik arsaq tunioraateqqaartussaassagaluarpaat. Aammalu målinik apuuppaat. Pernille Rosing. Aappassaani isertitsivoq. Aamma takanna K-33. Team timeout. Saalaassaaq qanoq. Angrebsitsorlu tunioraaterujuulaaratsi ila ikinneruvugut, ulapissanngilagut, kisianni nuisassuugut. Ja. Tangor Saal nikilaassuusu. Anillutik, ja. Forsvar tassa sanimut, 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 sanimut. Arsaanippat eqqissilluta. Ila, aaginnassaaq, arpalaar. Nainnuka. Ja. Tassa Ruutu aamma eqqaavaa ikinnerunertik eqqarsaatigalugu arsaq eqqissivillugu ingerlateqqaassagaat. Iserteriaannaruk. Ajunnginneruvoq. Frikasternialaarluni. Ja, piffissarluunniit tamaat. Suu. Atorlugu tunioraalluni. Tujuuluaqqalluunniit iluanut arsaq toqqarlugu. Pulanialaaqattaarluni kisianni arsaq annaanaveersaarlugu. Ai! Kisianni toqqattaallugu. Ai, ja. Suli marlunnik ikinnerugaluarlugu takanna. Nummer 15, Aka Larsen. Ivat Ostermann Egede. Qiniallakkunarpoq. Ja. 19-17. K-33-mut. Minut aqqanillit sinnilaarlugit amigaataapput. Toqqallavillugu tunniuppaat aamma isertillugu. Kusanavimmi isertippaa Aqissiami nummer qassimaa taanna. Aqissiaq atteneraartillugu isertittoq. To. Ina Luxetsen. Ina Luxetsen. Inissilluakkamiuk aamma. 19-18, K-33. Siuarnerusinnaavoq una arsaq isertissinnaagunikku aamma massakkut arsaq tamarmik isersimapput. Ajoqutigivallaanngilaat marlunnik ikinnerunertik. Ila, immaqaluunniit ingerlalluarnerupput. Ja. Ikinnerullutik. Yes. Aqissiaq angummassinnaavoq aana Isabella Olsen. Ai, aammalumi. Unammisut naligiilerput. Tamarmik 19-eraartik. Amerlaqatigileramik angutittoorput. Ikinnerugaluaramik K-33 isaatitsigaluaramik. Nuannarinnarlugu immaqa marluk anisilaaraanni. Ja. K-33, naa. Siuartassaluarput. Takusinnaavara aakkan, aamma skærmimi ersippoq. Imaattoq. Aqissiami nummer 10, Paninnguaq piareersarpoq. Immaqa misilinialikkersaarpoq. Oj. Arne Kreutzmann immikkut paarsinermini. Ja. Ajortulilaarsimagunarami. Ja. Minutsini marlunni anisinneq. Atorluarsinnaavaa K-33 siuaqqinissaminnut tassa ataatsimik ikinnerupput. Amerlanerupput. Amerlanerupput. Aqissiarmiut ataatsimik ikinnerusut. Aportaasoorami. Aportaasoorami, ja, aamma matoqqareerami, ja, taanna qeqqa. Taamatut amerlanerunermi sinaanut pingaaruteqartarpoq. Tassa takusinnaaluarpara maanngaanniit, ja, sinaaniittoq ikani talerpiata tungaanut ammasorujussuugaluarpoq. Måleriallaqqikkami Pernille Rosing aamma tassa tamaani målereersinnaagaluarpoq. Alla. Måli, ja. Eqqorsimasuuguni. Ila. Isassagaluarpoq. Tunniutiinnartoqattaartaramiuk periarfissaqarpasikkaluartoq. Ilumut. Iserteriarnissaanut. Minutsit 21 ingerlareerput. 19-19. Nuanniippoq taamatut. Ila, naligiittat. Ilumut. Aamma uku unammisut nuannisarsimassaaq. Ja, imminnut assut. Naligiilluarpoq. Ja, ui! Toqqattaavillugu aamma. Titarnerup killinganut tikissimaneqanngitsoq. Aka Larsen. Naa, Nukap tunillualaavillugu. Ja. Takoreernikuugamikku. Aqissiarmiut Naa, Nuka avataani måleriallaqqit marluk siuarfigigamikku. Suu. Taamaallaat tunniukkamiuk. Overblikkiippoq assut. 20-19, K-33-mut. Ui. Tunniutianngitsoormiuk. Ai. Ai, ja, isertikkaluarpaa. Titarnerup. Nå, K-33 una isertissinnaagunikku. Eqqissiallassinnaapput måli marluk siuarsinnaagamik. Kisianni Aqissiami Paninnguaq Larsen iserpoq. Iluaqutiginngatsiassavaa arsarluarsinnaagut minutsit kingulliit arfineq-marluk. Asseeriallaqqissorujussuaruna una Paninnguaq Larsen, målboldertartuuneq tassani iluaqutaavittarpoq. Iserteriakkat arlallit tassa assertarpaat taamatut K-33 21-aartillugu nummer 8. Qanormaa inissillualaavillugu Sara Motzfeldt Hansen. Isertitami aappassaa isertippaa. Aamma inuusuttuaranngorpasippoq taanna. Aamma annerpoq. Ja. Immaqa Aqissiarmiut nungulerput. Nalunnginniassasoq. Arnalisimagunarami. Ai. Tunniulluarnerusimasuuguniuk. Tassa Aqissiarmiuni assersuinermi taamaallaat paninnguaq isertittarpaa. Ja. Aakkanna. Singernaaq suli immaqa. Ulorianalaarsimassaaq naatsornissaanut. Saassusseqataanissaanut. Minutsit arfinillit amigaataapput. 21-19 K-33-mut. Ai. Frikast. Torrallaavillugu aamma. Ai, inissilluanngitsooramiuk. Ja. Immaqa ilummukanni. Ja. Pississimasuuguni siumuinnaq pissinnani. Joo. Periarfissaq anginerusimassagaluarpoq. Isigilaarlugu målmandi qanoq iliuuseqarnersoq. Ai, inissilluavillugu. Torrallaavillugu. Arnannguaq Rosing. Ullumassaani isertitsivoq. Tamatigut avataatungaani pisseriarluni isertilluartarpai. 21-20 tassuuna unammineq Ilaa. tuarsinnarpoq. Pissanganarujuuginnaavippoq. Minutsit tallimat kisimi amigaataalerput. Arniaq aappassaa taakani freerluni. Ja, eqquinnartooramiuk. Eqquinnartooqattaarpaa. Paninnguaq naligiilersinnaapput aammalumi isertippaa. Siorfiinnginnamikku. Ja. K-33-miut. 21-21. Ja. Aqissiaq 21-aartillugu isertitsisuuvoq nummer 10, Paninnguaq Larsen. Uani qeqqani K-33 assersuut Johan utaqqiinnartoortarami sassarternani. Taamaasilluni silataani isertitseriartut assinngitsoortarlugit. Aqissiarmiut. Tiingajakkaluarpaa arsaq 3 meter, tamarmik sikkerpoq. Suu, 21-21, una K-33-miut isertittariaqassavaat kinguassanngikkunik. Ja, tamarmik talitsinas. Aqissiarmiut siuarnissaminut tassa periarfissaqarput. Aammalumi. Siumut. Arnaq Kreutzmann. Aa, alluarpallaarpoq. Siumaarluni alluarmi. Ai, periarfissatsiarsuaq siuarnissamut. Kisianni uku naligiiginnassagunik. Aqissiarmiut taakkua minusi annikinnerupput. Ja, måli apeqqutaalissapput. Ulluni tulliuttuni. Qanoq. Ilaa. Ja. Kisianni suli minutsit pingasorujussuit. Sekundillu qulit. Ai. Matoqqavoq. Ja, aavali talappi, suu, tungaaninngaanniit. Isabella. Ei. Aamma. Aamma. Tamarmik uteerusut aamma. Ja, stressertoorput, ja, ilaa. Eqqarsarluunngitsooqattaarput uani. Minutsit kingulliit. Team timeout. K-33. K-33, team timeout. Ruutu qanormita oqaasissaqassava arsartuminut? Ai, aamma piffissaq kingulleq aniniarsarisaqattaarnerluta. Ilaa, takutilaartigu, takutillugu, sapinngilagut. Aamma taakku. Ilaa. Qasupput. Kukkusaqattaalerput atorput. Ja. Arnajaqqamik nikipputit. Uani issuutit. Nanuku utaqqimaalaarlugu. Arsamik maanga illuatungaani misilillugu aallartarlugu. Kangaani utileraangat Nanuka misilillugu aallalaartassaaq. Imaassinnaavoq periarfissineriasaartoq. Ajuinnarpaat Florida pulalaariga. Ilaa. Aamma. Imatut annerusumik taktiskimik imaattunngilaq. Nanuka eqqartulaarpaa imaassinnaavoq taamaariataartoq. Kisianni immaqa aamma ima iliorsinnaagaluarput Nanuka måleriartikkusuikkunikku, stregilluunniit una Nanuka paarsisua asseriartulaarlugu. Nanuka ilorpartilaariarlugu. Silataaniit måleriartinniarussagunikku. Taamaappoq. Pissanganarpoq minutsit kingulliit marluk affarlu. Naava. Ii. Aamma iserteriaannarsimaguniuk. Tassa, ilaa. Titarnerup killiani tunniutereermat. Paninnguaq. Isuani. Ai, tassami. Pernille Zetsen. Sanno, saatsingaanniittoq tikissimaneqanngitsoq tunineqarpoq. 22-21 Aqissiamut. Aqissiarmiut una arsaq assersinnaassagunikku tassa. Qulakkeerpajaarsinnaassagaluarpaa illuanut isertillugu. Aammalumi. Aka Larsen. Arriikkajaarsuarmik arsaq qiasunngunartorujussuarmik isertippaa inissilluavillugu. Yes, Aqissiaq team time out. Minutsi ataaseq 30 sekundit sinnilaarlugit amigaataatissaalaartigu Ivertip qanoq oqaaseqarnersoq. Aamma sillimanuartugut, assersinnaasorujussuuvugut. Massakkut Stora Krydsiluunniit imaluunniit imaattoq rundgang eqqissilluta silammut saassusseqattaassaagut silammut, ja. Aatsaannguaq Stora Krydsigatta silammooratta Pernille torralluinnarlugu Florida tunniuppaa måleriarpugut. Eqqarsartut måleriassaagut. Hej, forsvarimi qaa unitsillugu. Joo, taanna ilumoorami Ivertip oqaasia. Forsvarimi piareersimanerusuunik. Soorlu una måli kingulleq. Suu. Isissanngikkaluarpoq. Ja. Sinittoortarami. Ja. Taavalu aamma angribimi taanna eqqissillutik ulapinnatik. Eqqarsarlutik. Ingerlatillugu taavalu uku aftalit. Rundgangiluunniit, Stora Krydsiluunniit aallarniutigalugit avammut. Qeqqatigunngitsoq. Aqissiarmiut isuaniittugissaartorujussuupput aamma. Suu. Isuani isertitseriallaqqissorujussuuvoq. Ja. K-33-miut Paninnguaq. Ja. Sassarterfigisussaagaluarpaa tassani. Ja. Ulorianarami Paninnguaq. Yes, Paninnguaq aappassaani isertitsilluni Aqissiaq 23-aartippaa. Minutsi ataaseq. Tassalu Aqissiaq soorlumi una arsaq paariinnarsinnaagunikku eqqarsarluarlutik isertillugulu una unammineq ajugaariaannaavaat. Kisianni ippassaq aamma takuuk. Ja, aamma taamatut ajorsartut annaasaqattaaramikku. K-33-mi aamma tamarmik sassartersinnaagaluarput massakkut. Ila qanoruna, satserlutik, kalaallisut qanoq taasarnerpaa. Kukkutinniarsaralugit uku Aqissiarmiut. Ai. Naleriajarpallaarput Aqissiarmiut. Nerpaam naliissinnaapput. Johanne Kølby. Uffa 3 meterin una nummer 11 silataani isertitseriartillugu pissilluni. Ila. Ila. Ja. Taamaasilluni unammineq naammassivoq. Aqissiaq 23-aarluni ajugaavoq, K-33 22-aarlutik ajorsaqqatalaarput. Siuaqqaannaavikkaluarpoq K-33 minut kingulliit Aqissiaq ajugaapput. Suu, nuanniissumik, ila, qujanartumik, pissanganartumik unammipput. Pissanganassaaq kina uani unamminermi arlaliupput. Toqqarneqarsinnaasut unammilluarnerpaatut uani unamminermi. Ja. Takanna toqqaasussaq piareeqqavoq. Tassa tullinnguuttussaapput angutit. Aakakku GSS aamma Nagdlunguarmiut unamminermi siullermi qanormaa takulaariarlugu qassit ataasinngormat tassa naapinnikuupput. Ja. 30-20-usoraara. Tassani unammigamik 20-30. Tassa Nagdlunguaq. Yes. Unamminermi uani unammilluarnerpaaq nummer 7, Aqissiami nummer 7, Arnannguaq Rosing. Pilluaqquarput. Ja, aamma isaatitsillualaavikkami. Suu. Unamminerup tullia aallartileraappat maanngaanniit aallakaatitsinerput nangeqqissavarput. Uanga arpapallalaarpoq.